Sai. Malo e tau lava. Pisila ensia moneo. Famolmole. Bohu mai ki fareni. Kai ke te whe mau hataha ke no foi tua. Koe ki mua ke tau kamata. O kia e kore me apsiasini. Koe kore ka kuke fie mama tapaka. Whakamore more. Lava ki hala. Koe uhi na a tatangi ko ape ko hae nau alamu o seti ai fareni. He? Mai lau, ko au tataki. Pea ko ia o ko kore at ka tek mou tolu. O ka hiri pe koe ni, te tau welcome ai ki tahine o ko ona o e ahoni, o ku mou mari, ke mou talavou, ko uhi he o ku laivi a Paula. Pea, te valasi, mau taritari atu. Ko e tamai pea mo e whae, ai ki tahine o ko ona e aho, ko whawhe iki mou tolu, mou kātaki, o lava hake ki o lunga. Ke tau taritari, ai ki tahine o ko ona e aho. Pasi mai. Koe baby Jojiana Keresi langi mai. O ku taki mai a hene tamai. Jovilisi langi mai. O levalasi langi mai. O ene fae huki. Ko heneri lava ke aho. Kore atu ke mo pasi mai. Tau tu heneri ki lalo. Huki a valas. Rak tau tu kono se aba tok huki. Pasi mai. Mo kataki o mea ki lalo. Mousio ki he hako o ku pasi. Katake ki ireka ene ahai ke to atmana si to e keke. Balasi, moha ke te pire loto koe koe sio ko mo ki taine na tangi. Kore ke whanga e ngahi tala whaapapa koto ape. Whakaturo watu ki he taha koto ape. O kou lau e whainga maari e koe ni. Ko e whainga maari e whakaofa ia. Ko omi me he otua koe tamai. Ke tau lo nuku i he malu e whare koe ni. O kou loto foki ke u taritari lelei a ki mou tolu. I he ahoni. Pea o kou kore whakamore atu. Ko uhi o ku lahi hono ngahi mea o ku hoko i he ahoni ka ku whai peha wheinga ke whakahoko i ki whatongia koe ni. I hene pehe te tau whakanou pe tau whakawhe i heni a sioeri pōngia mai lau kene whakamore tatake aki tau tolu i he lotu mo tāpu aki i ai pe mea toko ni. Pea ka hiri pe ko ia, ko e tau hoko atu. Malo.
Ko le peke u whanga he tala whatapu. Ko whatoka he kamataanga e hawhanga whamiri koeni. Pea tarangata e te awo whaikitua. Kai ata mo oko e whenga maarieni ke whakakato e whatongia o kona kia iau i hotani. Ho ikpe mo e kainga whamiri ko tuipe mo lave ipe mo whakatoka ngā ipe ko e ki whakaloto whare pe ni ho mau whamiri o whahoko i he whiawhini. Pea koe uhi koe mea na e lawe kia ia lua ne nai ku si ilawa to e tamaiki lalahi ia ki he mea whaeiki o nau whamiri. Pea ko ia ko hao hake ai ki whakakato e whatongia ko ia i he whiawhini. Pea ko whamalo mo whawheta ilahi. Ko uhi koe whainga maari koe ni. Ko uhi koe tūngau kia e ki whamiri o ko e whisi. Pea moe tonga ko loto pe ke u ngau ea ke rea whakapiritania ko nui ngā ke tau wahe ta tau pe. Whakapau e tae mahino ko hoku ngata ngā ia. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, relatives, friends, distinguished guests, Levelasi and Soflisi, the wonderful parents of this precious, wonderful, beautiful daughter, Jojiana Keresi, that we're here to celebrate her first birthday today. This is the day that the Lord have made, that we may rejoice and be glad in it. But as we see here today, we may be asking a question: what good it is for her? Maybe she's happy seeing the toys and the decoration. And also by throwing back a big smile. But she doesn't understand a thing. She won't remember this party and may be overwhelmed by it. But that doesn't mean we can't have fun. As a matter of fact, the first birthday with its party is really for parents and their guests. In saying that, what then are we celebrating? Today is a very, very special day for Levelasi and Soflisi. A day of celebration, celebrating the miracle of birth and the uniqueness of this precious gift, who was brought into the world on this special day. Not only that, but also reflect on the previous year, where we think about how tiny and new she was, and look at her now. So today, we join together with Levelasi and Soflisi in celebrating with a heart full of appreciation for the special gift from God. For the children is an inheritance of God. Jojiana, Keresi, you are the precious gift and a blessing that we ought to celebrate. A gift from God and a blessing to us all. We wish you all the blessings that you need to help you progress in this life, not only physically, but most importantly, spiritually, that you may enjoy this life and also be able
to return back to the presence of God. Let us pray. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. We are thy children gathered together here this afternoon to celebrate this wonderful soul of Keresi, whom you have blessed the family of Levalasi and Chovilisi with. We thank thee for making this day possible and for the family and their guests. We also thank thee for the availability of this beautiful building in which we are using. We thank thee for this wonderful soul, Keresi, and all that she brought to the family. We pray that thy spirit be with us, that we feel of thy love and enjoy thy presence. We pray for a blessing upon Keresi, that as she grows, thy guidance be with her. We ask for a blessing of wisdom, humbled heart, and a healthy body, that she may enjoy this life in everything she does. We are mindful of the parents and all those who are associated with her bringing up. We pray that they be blessed with wisdom, love, and patience. We pray also for their health and well-being, so that Keresi can get the best out of them. Service. Father, we ask thee to bless the food, that we may gain strength from it. We also mindful of those that prepare them, as well as the program that we are all to enjoy. We pray that thyself be glorified. In the name of Jesus Christ. Amen. Whakamalo ki he ko ngā ura ki e tau polo karama. Hoik mo ka inga, ko ata te pire. Ke mou mao. Pea koe taimi oku tau oku mou mao e mea toko ni. Ko loto pe ke u o atu e ki pui tua ko e ni. Ko e ongo mātua. Ko Levalasi, lava ke i aho, he te kai ke mari. Pea mauhoa ki he fisi. Ko Chovilisi langi mai. Langi Miri, sorry, I'm so sorry. Ko e pui tu anki mātua ko e ni. Ko Levalasi, ko e ofe fine lahi taha ia o tuwhihea, fuatonga mano whetoa, kai pehe kia, lisiate lava kei aho. Ko tuwhihea, ko e si ia i hoktua. Pea na ia e whakaamu tēnā lava mai. Ki heni, kau kai ke na lava mai. Ko e talohono whanau i e ki tahine. A Keresi, mono ngahi on ki mātua. Ko uhi, na e alu ene tamai ko e sootia. Alu ia ki he wheitu, kai ke upoto hano pu aki. Pea ko Levalasi, wha e ai ki tahine PFT, ko e ofewhine lahi taha ia o mātua. Pea oku toko taha pea Valasi. Mono whanga tunga ane e toko tolu. Pea ko hono tunga ane lahi e, tuku e ngau pulo reheneri, ko une fua mai e ki tahine. Pea ko Kinawa, nana ihe Tonga High School. Ko Levalasi, ko i ki tahine na e poto pe ia hoko ki a te au. Talu ene tupo. Pea na e alua i e ki toko tahani, i e sootia. Pea na e ave ia ki siaina. Ia ngai ta ulahi. Whakahoko ai ene ako.
Pea i he ola ia e ne ako, ne foki rewa ki tonga. Pa kuna iheni mahina ne tolu. O kuna iheni na hau i sotia. Mo tokanga pena apae me afana e sotia, hata hatonga. Kai kehe, ko e pui tu aia ki hongo mātua ko e ni. Ko le whamore atupe, o koe e mau ki i a pisia o ku hoko. Pea koe uhi ko hoku whainga ata mai mo hoku natula. Ko ne tala mai peha mea eka te au. Uha moe la a wha. Mua haha mea ku hoko. Kai toi riri uia e rere pe. Toko taha toko ua kai whakahoko pe ia. Pea ko ia ku mamata mai e neongo mātua me tonga. Mau ha o whalahi atu. Tu whea pa morisiate. Ko mo ngahi tama eni. Ko hoku lele i taha eni. Te kai ke whaha mohe. Moe whanau. Ko e wheinga pe ke whakakakato e whatongia. Ko le whamure mole atu. Nā kai ke to tonu whoke u MC. Ko e hoa na i tonu ke MC. Pea ko e aho eni e ua. Ko e ke lawa motu a. O tu. Puke ai kaua e he kauti. Ai wa epe. Sai pe fitu ko to e kauti. Lawa pe o kai. Ka neongo ia. Ko le whakamore more atu. Seo mou ai mai mua fui paspasi ke te epire mua. Mou sio ke whakalata. O kou loto pe ke u introduce atu. Ai kau te epire mua. Ko hoku whaha i mata uko eni. Ko si ene lava mai me niu ka solo. Ko ene hau me niu ka solo. Ko e best friend ia o oku. Mo hoku hoa. Hoku atu ai ko una loto. Kai ke sola ka hata. Ko e whakafofonga ia e ku whanau. Ko e ku ki tahine ko e o ku mui holo hoku tua. O ku mari ia. Pea moe mokopuna. Lahi taha. Tunga ane o una loto. Pea ko e tauto a una loto ko e. Na e aluang e hoku toko wā mere. O te ala ki lalo ka maha taha tu. Mere, ko e whakafofonga e moe tu ko una loto. A fo i paspaski ai. Ko e whewhine fisi ko e i he tafa aki. Ko e mehi ki tanga ia ki tahine. Ko e tu whewhine ia o chovilisi. Ko e whewhine ko hoko atu. Ko manatu meri e au ki he mau e whia e tahine prinsesi. Hono eke koe po ko haia mere. Ko tan ko mere tahine pilolevu. Talu e alu hono mario kumihu akau. Ke si inu e pepe. Ko to e foki mai mo e toko valu kehe. Pa aku te kai peke mau e hina hu akau. Ka koe uhinga e nei mua ko e. Ko e toto mo onia e mau tangata eiki. Mei holonga vavau. Ko e ka inga ia o puno. Ko e kuiua ia e ki tahine. Pea ko e tahine ko hoko atu ai. Ko lautala. Ku holo pea lautala. O e tahine ena e filimisi. Pena ne hapo ia e misi. Ka koau pe ia na mau. Kai kehe. Ko e ne tounga ko tuai mo ki tahine. Ko e whamiri mo oni ia, tau te hina kui, ene tamai mo kui e ki tahine, mei wawa. Uhinga ia ko nei hea i ko e whakafofonga ia e whamiri ko ia. Ko ki i tangata ko ni he tafa aki. Ko e foha, pe ko e mokopuna ia, o e kui e ki tahine, mei wawa o whamiri tamai a walasi pea moheneri. Pea ko uhinga ia paspasi mai e tau te pire mua. Na e whetu taki mai atu whea mei tonga ke o mai ana uri ki mua. Ko e whakafofonga
He koe best friend hono mari. Ai mari o tu whea e kuia ki tahine. Ne whaalawa mai ki Australia ni. Na au mau peo ngā ue sima. O au ke ahoni si te ke totongi na ngā ue. Kei kume si ana na awe na ua ki ai. Ka kua ilonga ho na ngahi nima. He ngai fuwhare fu ngā waka tu holo i manturuti. Koe uhinga iau nau iai ai. Pea oku oini. Ka take tu ko lunga ko wheho mari. Tau peho mari o ko ki lalo te ke uloto au ki ai. Tu ko lunga oini. Ko oini. Ko e whohaeni. Ho mau ki te hina si o kui tonga. Aia ko e whoha ka alisi. And the wife is right there. Stand up please. Okay. Sai pe tau ko ki la. Paspasi, give a big hand. That's the wife and their son. Thank you, Oini. I love you all. I mean, for all of you, even your wife. Ko le whakamore heni, o kui heni e hoa o heneri. Ko ai peke introduce e for isia kare. Rose, stand up and look at me, because I'm your best friend. Okay, give a big hand. So, for those of you who look at Henry, sorry, he's taken. Okay. Ko whaamu heni ke whatu hake e ku whanau a aku. Ko whanau toko tahatolo. O ko konga eni heni, ko konga kirina atu e kuki nai whai. Katoa e whanau, please stand. Ko whe mautolo. Mai lau ona ke toi rea mai mei mui whamore mone. Sai. Ko whe, mautau piklala. Wheloaki, mo kātaki mai mautari atu. Wheloaki, mo hau he kai ke kamata ka leo ke ha mea mai. Teni, tātaha moa teu tā ipa mo laka mai ki mua ki hen ko mo mea angai ko o steu teu. Ko mau whamiri foko ki ai hono tala. Taimile kei mo uia e mau whanga whae. Ko e whai ko toa peha mau kātoanga. O pehe mau peha whae. Oi ha mea ai whangatunga ane. Oi ha mea ai whanga whae tangata. E teni pea moloaki mo kātaki mai katau hoko atu. Pea mo hau peki hen. Ko wheho mongo hoa. Tuku e ko te pile ka ureka loak. Mo mai ki hen. Mo mai ki hen. Mo mai. Ko mau whangatunga ni koe tamai ki mā. Pasio. Pea ke mo mai ki he ni ka mo nofu pehena. Pea koe pui tu ai ai whamiri ko ini. Ko ki mau tolu, o ku mau lau kau ake, ai wheitu na mau hau mei ai. Ko ki mau tolu koe mau rere mai mei uiha. Mau rere mai mei koulo. Mau rere mai mei holopeka. Mau rere mai mei eweiki. Mau rere mai mei lapaha. Kana mau tupu pei whasi. Katoa peki mau tolu. Ko mau ki pui tu aia. O hange ko mo ui mai ke tae halavuna. Ki i whasia o kou whehi a pe au he. Ai mai ai halavuna. Ko uhi ko ngai waka meiri. O ku tau ai. Kai ko mau tolu ia. Ko e omi ko he pasi mei uta. Ko no whakatu tā makia. Kai ke. Ko fia ko Paula. Fine o mau tupu ai mau tolu. Tangata unau tupu ai mau tolu. Pako saya mau whai a Paula. Vai pe mea ne mai ea ne koloa ma. Ka koe puaka ape. He kai ke kai puaka kua fitu. Pea koe pui tu ai a oi ahoni. Ko whamalo atu. Kia ki mau tolu. Na e whakawhi i mai. Hange ko glau. Ka pau na i kai e mau putu. Na e toko lahi. Pea, mo sio mai ko nima. Ko rea ko kongo tō ngāne. Mo sio mai ko nima.
Na utokoto i whare maha ko mei mate koloto ke mo asi ango si o maga te au. Kai ke uilo ka pau na umate pe fefe aku heka holo mo mea rere. Ka neongo ia ko whamalo atka te mo tolu. Whamalo ki hoku ongo tunga ane na whai pe na ki i kuki. Pea tau iheni ahon. DJ, ko e tau tu kone ati ai ke matai teu ke ngari ko hau me maafanga. Tā maha tau ngai whasi. Pa ko kore atu. Feitu kona o kuke iai. Wha o katoa. Alu moia o toi tuku maha mea hena. Ko ki te pire mua ko ku whai ai ilo. Ko kore atu. O wana atu e aloha ke hataha ki ai o whao. Ko te pire u whaki mo kongo tonga ane. Ma whailoa ki pia mo teni. Pea ko whai whanau toa tina. Ko osi ai mau mea toko ni whao katoa mea kai ko ia. O whao ki na mea rere. Mo sio ki ai. O pehe o mau whami. Mo whai o rewa ai kou kei rea. O pehe pe ai uhinga ai whamili koe ni. Koe mau kui. Ka arui ki mangai a ke he lotu. Os ka atoa mai ki popsi asi hono whakawhi mai ki o mau kai api. Ka e rere holo i whine eiki mo e mau whangawhae. E nei te ke whakakuki. Pa kou hoko au ke kui. Mea koe mea kai oua. Whai te riha ki motou. Tāti chei. Malo. We, ta off. Hawa ta hine. Ko ena, ko hai whasi. Sepe ko tau mea whawhamiri. Ko e ko ki moko puna e ta. Man ko foi se ena na whiho no kum ke tui mai ko. Ko e... Ko e ki foi poro karama ko e ni. Mousio ki he. Kai ke u ka waha wha ue poro karama. Nancy, ko tari atu. Nancy, come in. Nancy, Bell, tell Nancy to come. Lak, ko reat ke mau pasi i mai, ko e lahi taha eni he whanau. Hau ki he? Iyo sa e, ko e maat, al, hoko whamili o tamai. Ko e, foi poro kalama ko e ni, supposed to be the opening ceremony. Pas mai ko kuki moko puna fika fihai. What number? Iyo. Koko ka mai lao. Mo kata ki o sio lere ipe. He koe mea ina mana ko ai hokso ia te au koe hula koe ni. Koe kua koe ni. Pas mai. Koe sio koe a mai lao. Koe so ke he ia. Si. Pas.
supposed to be the opening ceremony. This is supposed to be the opening ceremony in which we welcome the birthday girl. But anyway, thank for the service. This beautiful grandchild, Suka. DJ, give us some music. Thank you.
kata ki pe toka ngai atu e tau whanau te ria nā mau e apsiasi. Sai, he koe mate kua pao. Ka neo ngoia, tā maha tā whasi.
Malo. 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 Katak pe kau ki i whakau ia te ki whainga koe ni. Oini, katak mai ange. Hoi pa mo kainga hange tau ki i lele momoko he po i hoko koe ni tau ki i polokalama koe ni ane nai ange. Koe ki foi polokalama whakatu pake pe ia. Koe konga pe ia e tau polokalama. Pea tau whamalo pe ko lava foi tau olunga ko ia. Koe tu koe ni tau hoko atu. E tamaiki ko ofa mai o kore atu ke tau ki whanki whanau. Koe apsiasini te ria nā whaiwhai kai ke tau toe whainga maari ke tau ngau e aki. Ko tu be mahalo ku mau mai e programa hoko kore ki he MC ke hoko atu. Lua. Laka mai. Mea mai. Marie. Sai. O ko wakai atu kai whahinga tō mui. Mō katai ko lava mai ki loto ki heni. Tila? Mō hau ki heni. Mō hau ki he. Sai. Te tau hoko atu ki he polokalama hoko. Koe tau keke. Koe uhi o fie mao. O ku afu. Tau mātuku. Ta whai ne whao nā kovi e tau food. Koe... Ko whē ai masi mo e here. Heneri, moha. Kore atu ki he hongo mātua. Mo mai moa aha mo ki tā. Lasi,
Mo mai ke a mo ta. Mo ta hine. Mo ma ai ta. Pa koe ngā hi mai ai tangata e ki o rewa ki whai por karama ka toka ai ki ke. Mo langa ma ai ta. Take a picture. Mo al. Mo ke a mo ta. Mo mai ki heke ai e ta. Koko peu ke fie whai ta. Pa ke hawe. Yo, okay. Malo pito Ko loto peke umai ho mo toka ngā ki e tau keke. Peki polokalama mahu inga eni. Ai tā ko ia. Sai be DJ. Kai ai whai tā ko ia. Oi aho koe ni. Mahalo be te tau mātuku o alu. Koe mea ene nofo moe. Ki whamiri koe ni. Nasi, mo kata ko mai ke me oksai pe kamuki. Whamau mau mai ke. Malo hene. Isa, yola, lo sehina. Fishimoto, matala, elilifa. Kaneyoko, itava mamao. Do eloto, tangi. For those of you who would like to have a photo with the birthday girl, just stay close. Stay close. Your turn will be coming shortly. Thank you. Thank you. You can join them. Isa, viola, lo sehina. Fishimoto, matala, helifa. Kaneyoko, si etava mamao. To eloto, tangi e potulalo. Pagapo. Now, yeah, tahu ku firma kita. Keresi's family, you can join in, please. Thank you. Join in, join in, join in. Sai, nasi, musio mai. Beautiful, beautiful. Sai, next. Priscilla, are you people coming in? Come in. All Valasi's cousins, stay close. Valasi's cousins. Okay, next. Yeah, hi. Hoko atu, koe kau taena. Oleva. Whaafofa, tuma wai. Lampeti.
whawhia whereke ke hua kau mai tāko he. Malo, tu mauai. Malo, tu mauai pe, kau tāko ia. Koe familia na risia te mi motu. Sio mai, whaka ofa. Lamona, malo, ko ia. Malo. Ko te ia nihi, kataki. Tamai DJ. Lua, hau ke tau, ke ngatu ke tau ata tamai. Tamo tolo. Ta DJ. Koia. Sai. Keresi. This way. That's it. That's the girl. Io, quella. Koe now. Malo. Lasi, tu haki ke. Koe tae na mo o whawhai tangata ina. Naul si lava mai ahoni.
Tēnei. Sai kata ko lava mai ki ta whako lasi. Ko ia. Malo. Malo. Kamosia te tāko na. Okay, we are ready. This way. 1, 2, Keresi. 1, 2, 3. Fai mo ke ngau e lua o te ke toi malo apita. Say, there are some Fijian friends back there. You can join in now. Yeah. Malo ten, malo lucky. Is it after that? How emotional and I Yeah, maybe after that. Here. Kau e tā. Mo e kau physical eh. Okay, all good. Thank you. Mo fai mo ngau e tā. Ui ta mai ki. Tichei. Mau pe ki iwi. Wana ki mai pe ha tau fai fasi lo tonga tau tari. Alo. Sai. Te tau hoko rewa ki he polokarama hoko koe ni. Kai ke u taramai e valasi. O ku kai ke whaihata o lunga. Ai ki i tuefte i keo. Pehene pehe. Perinta, mau. Koe taimi koe ni o ku whai eki perform ai whanau. Pea whamore pe, ka hiri pe koe ni, o kei, nau ofa mai o kaka haki he. O mai heni,
Ke ropa mo hokai, mo mai hen, quick. Yeah, walk through there. Ko e paspasi mai ke whanga mō puna. Ko e ki tahine la tau potu ko e mua. Ko e mō puna lahi taha ia. Ho mau tau ke te lahi mō puna ia pirinta pia mua manaki. Ko e whika ua. Ko homa mō puna ia maua. Mo e whika tolu. Mo e whika whaa. Ko hoku whanga mō puna. Mo un mai ki mua. Teu. Puno. Tā haunga na ita kaurika o ki tua. Tōnau, tō, iwe! He me ape mu a kau whaiva. Ka tako e whasi hula na oku. Sorry. Oku haa. Pasi mai ki ai, ke maulongos ki ai, ko ngahi tekniki ia. Ko e foi ai temi hoko, pe ko mou whakawawave ke haa kulahi pefu mea kona ke omo ia. Ko e ai temi hoko, ko e ai temi a whakafofongai ai whanau katoa.
whanau a perinta, whanau a ori, whanau a tevi, whanau a te pola, whanau a aku koe kuini fo kene family, whanau a tuwhihea, hana ki imoko, whanau a Keresi, whanau a Rita. Pea koe ki tamsi koe ni, hau ki he. Tene whakafofonga i atu, ai heneri ko i hena ko whae huki ka koe ko ala o fie pure hena. Koe kore ki he ka oini, ko ki whanau pēna e nofo ia te au, pea mau e ngahi whanau papalangi o nau mari, pea nau i heni ai. Ko ia koe ki tamsi koe ni, nai talo ene tupe ana mo kuako i ke whaiva ni tau taha. Ka ko toi tesi i eni pe whewhe fo i whaiva koe ni. Pe pasi ke toi kumiha mari ke hoko mai ka te au. Tāti chei. Akau whaiva, i e hiwa mai, haka whakatonga, haka ilalo, haka ilalo, haka iloto, te ki whaiva e sino. Iwe! E me a pēmu, akau whaiva, Aua, aua! hiwa mai, haka whakatonga, haka ilalo, haka ilalo, haka iloto, te ki whaiva e sino. Tonu e loto, tonu e sino, tonu e sio, pea tonu e ongo. Aku ke ta ewa i he langi mama o, me oku mei ai ai o whakakato. Iwe! Hak mo pehe ai. E tonu e loto, tonu e sino, tonu e sio, pea tonu e ongo. Aku ke ta ewa i he langi mama o, me oku mei ai ai o whakakato. Iwe! E laka tuki mu, a laka tuki mu, i haka he loto, haka he loto. Tau e langi, whakatau pasi pea matai. Iwe! E laka tuki mu, a laka tuki mu, i haka he loto, haka he loto. Tau e langi, whakatau pasi pea matai. Hoi, hoi, hoi! Pasi mai. Tufi ho pare. Koe mauanga whakawhisi tak taha mau pehe no pare ona. Ko le atu ke mou ai maha foi pasi. Koe uraki polo kalama, hula, koe hula ia e whangamokopuna. Pea koe foi taolunga koe ni, koe taolunga ia ai whanau. Koe taolunga hoko, koe taolunga ia mei holopeka, nai tok whakahifo mai, koe taolunga ia e whangawhae. Tai mai fia hoku loto hiki hatu e tue. Mai lau, ai re rei pesi oia. Ki ore vange. Whanau, taktaha teu, ko mami eni e taolunga. Pa koe seniti ko ia, e tānaki e koe pisila o ave ka Keresi. Kai taktaha he kokoe he kai te ke hao whakapare, ko e tatuki kua pau. Malo. Vai le de. Fia hoku loto hiki atu he hange hapano mo nisipe salaki e a una loto pe makapoa maka luka ulupe tu uke ata ko fola ue ha aluma boe maka ape tu ue se tapa makam
Mama moia e pola uwaka Nakita makalave mai oina Malolo e pala o tasa Mai ana whaka malobata Taha kai a whe Esi o taone Lose ina o e o tufani e lau kawai i e kolo vere I taku i lau moro tere Whai ana ia e tuke tuke Pere ui matapa a whe sine koe hau Au loto tau loto lua e kolo tau So ai tuliki e ke mai moha uha Nisia e te kita Tele a whe o whaati ati ne polau Taha kai a whe Esi o taone Lose ina o e o tu wheni te e lau kawai e kolo vere I taku i lau moro tele Vai e tuke tuke Ai pe e mari mari ia. Malo au pito. Family pe mo maheni mo lave pe ke ki fa ha ko pe tau lunga ko ni he nai toki osi. Ko e tahine tau lunga ko lua. Pe ko e o mea ko tokotoa pe ia o ku fai kai tau lunga e puke e tolere ki e fai mahaki. O ku hoko e tau olunga ia ko ki mea ia ke ki whakanonga ai ne ki. Kai ke he whakamalo atu ko e polokalama hoko tau tukure vai ke whahoko ai. Iyo. O si peki i rea koe na una, pa tau hoko lewe tau polokalama ke tau keke. Ko koe peu ke mawhana ke rea. Rea koe. Koe fuholo ni au ngofua e rea. Kore pe ke u hauha ke ai rewa whainga maari e koe ni. Mo oni e rea ai. Toko taha pia mehe o tumotonga sa nge rea noa he tautu noa. Pea koe makatunga pe ku rea ke totongi a hok foisea na awe ai au ki mua hai ahoni. Kou fia he aho koe ni ke u kaunga kau i e fia he mokopuna koe ni. Pea koe mea pea ku tau maheni ki ai. Ki a loa pea pe ki a mai lau, a mea koe ofa whaamiri. Ofa he mea pe koe o kuna kau ki ai, o kuna ofa ai. Ka koe ahoni, kou fia, he toi alo ai a whamanatu mai, o kou kau he whawhungai e tū. Kou nā loto tū pen mei fuoloa. O kou kei tū for life. Hei kai to'o e tū ia pia mea te au. Kana aku tautu i o lunga he o whai e whewheinga ha. Mea ke mama me ai, ko hui koe o whanonga e aho koe ni. I kai te ulawei, koe fu patoa whewheka na matautu. Whai e matala noa, ma ki i rere takai pe, oho ware pe, ko ia pe vetehia ma pehe mai. O kuke maheni mo e tama me seneni, o patoa. Whai ne ke pe a whihake, ko tama peheni, tama whaarea. O kai gata haia hene whaarea lahi he patoa ka koutunga ane tama siek whai tangata ko luan kaila. Pe au pehe atu, aluani, tala mai ia, iyo. Tamai rewa e ia. Kou patoa pe fok mo au. Pe au pe atu. Kou ku tautu oia kou whakamau hok fumatau na tu. He tawake patoa. Ka koe hui koe ku sio ki he aho. Koe aho ki tahine o whamatala ki ai pure anga langi. Ka pamna ko ha tau ataha te tau toi ki wakawakai o ku iai pe tawaki ki tau sio ki ai. Ka koe ku fia. He koe kou tok taut whakatahain moha patoa.
Na maulere at ki he putu I kuri fifi. Tako koe whukau patoa ia ki ai, koe whangawhereni a lua. Pea mau tauta tupe alua koe putu o tunga ane, tautu mai kau patoa ia mo lua o whai e nau tala noa ki he e mau tū. Pea koe kutari eni ki he toko taha ula iwi pe ko keila e mea mai pea keila. Koe mo oni e kurea koe ni. Nau tala ange. Whai ene tala noa ki he whare tu I, hou ei ki. Pea wilo kuai ai ngahi rea he taimene ihi. O kune laku mai. O kumo oni e lau koe mea. Koe tua saa me ua tolu ia me te au tatafitu. Pea koe kurea eni koe ka keila. Siana. Where area. Ke toi ngawe aki. Hai whatunga rea koe na koe tika atu. Pea mau wā vai. Koe ua pe eni. E tok tautu wā ofi pe he moa fupatoa. Pea ko wiri fia hene tamai uno foi ni ka solo whanau e toko taha hiva. Ko lua au toko taha tolu, ta koe fupato au ne break e tau re ko ti taha hiva. Koe kutari ke patoa koe ni tak taha no fopehe ene tui. Ka koe ofa e tonga he kai to oia. Pea ko hoto tonga, ke te pore behe mena te tupuai. Ka koe mea o e Facebook a. Ko au kai peke u toi pae au ia he Facebooka. Ko ku pai hake pe u live ke he me he ku sio he ko fe mau au e tu ko tui ke o tua. Pe ka ku ke live awe fere are. Ka ko fie fia ke u hau hen sana patoa. Tama e au ku ma ai u o ye ni ka solo. O fa mai ko ka tonga hoko ai tu te mau totongia ke lere mai ka toko mo kula u o ki ai. Ko hui whamahino mai re vaia o ko taha ho tatonga. O ko whalaheat ka te koe. Ko talange ki ai. Ka ne kai ke mea hoku wae, ko osi heke pea me olunga heki lalo. Kai ke te alahi si tepu. Tala mai ia, ta koe mea ke heke ho wae. Ko ifo ia i tala noa, pe oku maheni ane fe ia. Ka koe, taimi koe o tautu wa ofi o tala noa, mahino maho tautonga. Ko huinga pe, e puri ak me tu he nau puke. He na e fere a COVID. Pe a o se COVID, hoko mai flu, hoko mai moe ha ko ai me ai ta. Tale lolo. Kai ke fe unga uia moe aho katoa ngā he te uhanga e au whakapipihi e mako ia. Pe a e o se puke pe a lua. Kana ane hanga o tau I o hao. Folo ene foi a kau ke. Hau ia mai foi a kau ta folo au tokota he wike ua. Kau whewhine, kau mai, ka inga he aho koe ni. Kau whewhia he whaahoko ko alua. Pea kau whewhia I aha unga he neanga tā I mai whasi o I tutuang kawa. Maari e ha unga, ka ke ilo au, kau pohe au ka sisu. Kau tutuanga kawa ka sisu. Tutu I e fukotoa pe. Tuanga e uri kotoa pe. Wanoa wa tolu, laka ki mua, tui ki he mea ke tui ki ai, lotu ke mo oni, whai ul nganga rei, toki hupea se tane, humu tuha ke alu, tua whatu. Pasi mai, kia una. Kore atu una ke ko whee tau te pire mua. Koe wike ku osi, nai whai e ki Māori, na MC a mai lau, koe whoha o hasiata māsima. Pea Māori whakaofa. Nā ku rea ai, hanko e rea a una. Nā kai ke uiai au koe patoa, pe te uiai koe tū. Nā ku iai au koe whamiri, koe me aia o pehe. He koe taki koe kakai o e patoa koe whanga best friend o oku. Ai Tirila, ai Sheroni, pa te mau sio mau tolu, o ki kai peke aha tōnou nou ia mau ngahi wā. O mau pā e he mea noa ia pia mau tolu he ke ia ko. Ka oku pehe, ka neongo ia, te tau hoko atu. Le valasi ko wheho sister-in-law. Ka pau aria o sai kai kumia tahe ke aia. Mau ilo ai pe kuanga ua. Neo mai, state your name. No, not
neomai, lua neomai, tiata neomai. Can you please make your way to the guest table, to the front table? Okay. Ko e tau hokon ke ua e tau keke. Ko kore whakamore more atu. Kau kia hato nou ai fua whatongia koe ni mou whakamore more. Siahi, ko kore atu. Ka i na whahe tua ka toa e kaureka koe na. Ke nau hu mai ki hen ke teu e hiwa peftei. Whakau ke nau hau, ta iho nau tua ka ta i peke mo ui. Koe tau ulunganga whakatonga, koe aho ene mehitanga. Kana e whakarea mai fisika te au, koe na wanga whakafonua, whakia mai ankolo. Pea ilo i he ankolo ia ko au MC, pa maa ia kai ke hau ia. Ka koe tufe fine, pea na talange. E whakahoko pe ta ulunganga whakatonga. Koe uhihe koe keke nia ai whae ai tonga. Mai lau ka take o puke ate ki reka koe na sito. Io malo. Pea koe lea koe ni a una. Whikau koe uo io. Koe porokalama koe a whas moe afi atungi. Koe tangata ina ne mai uo na eke isene ni ngai fu uo. Pea na mai uo. Ano fo i totongi mari i atu pe ia e hau. Pea kone o si ia. Kai ke, ko hai une tutu e ke Nancy, I'd like to ask my daughter to come forward. He? O te moto i fie poto. Ha uha taha pe ia moutolu o tutu e keke. Toa lei, ha tutu e keke. Mon peane, ki tahine koe ni, take he na toa e keke. Oh yeah, we say pe ia koe daughter of the auntie. Can someone please light the cake? Toalei, I'm asking my daughter Toa. What's the name of the tutu e keke. Aho ni au koe te aha mo me hitanga mo tolu whai mo tolu mea pure ata whae ki ai. Sai, te mai DJ, o kura ki hiwa i patok puhi patok hiwa. Hiwa patok puhi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Keresi. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Keresi. Happy long life to you. Ono heneri. Puhi, 1, 2, 3. Pas. Okay, here perinta. Knife. Te tau... Ai afu pas ki ai. Te tau kore leva ki a Keresi, ke tofi ene keke. Pe a kahiri pe goia. Te whahoko atu leva e uau. Whamoremore ko e va e whiwhine MC o kia ki mea whihalaki. Pa e whakahoko atu pe e ku whatongia. Toi si pa mō kai vewe lai. We're waiting for the knife to cut the cake. Any knife.
Ange ki ai kene ki kolope ke ala ki ai tonga na lavea heneri. Te. Ai. That's it. Thank you. Pas. Ave knife ki e kavalas na lavea. Sai. Let's start. Neomai, because you are Fijian, we are Tongan. And this is the way how the Tongan traditional, when they do their birthdays or the wedding or any of functions they do. Okay, because you're the auntie, the first cake that goes to you, Neomai Manu. Pas mai. In the Tongan way, we have this kind of thing, so I'm going to call it to you. Ka taki mai e toa e whanau, mo mai keno whahoko whatongia koe ni. Siahi, molaka. Salome, tukua te pepe ko yaka mo mai o ai e. Laka. Toa, quick siahi. Ensia, monofat mua hena mo foi teunga. Alo tu he. Toa ko stand there. Siahi, take this. Mo ka tak pe whanau, asinga hena e. Kai ki taramai ke whaha mea pen, taramai ke whaipop, taramai ke tuk to'o e. Hiri gai keke. Open it. Hiri gai keke. Sai. Koe. Ro, can you please come? Balas mo mai koe te hata. Koe ki whakamuna urua ki. Koe ki wala whai aho ia. We are doing this to represent that's her clothes, her birthday clothes. So this one, here, lift this one up. Iyo. Stand there. No, not you. Alu ko tu me he. Here, you hold that one up. Tu o hanga mai. Ko hono ki wala kai e. Move to the back to your sister-in-law and stand there. Pea ukai hono ki tangutuanga, koe whala te kuma nima, awhia ki ai fuatanga. So, that's all hair clothes, representing the clothes. Because in the Tongan way, we don't wear a dress in the olden days. Maybe 000 years ago. And Oini, come. Vave. Hiki e whala koe. Ko hai toi toi he nā. Luasi. Mea taimi hala mon koe fua pepe e ia. Nea mai. Can you please come? Hiki e whala tu ki he. No, not you. Tuko tomo he atu pe. Move there. And to kai unu oini ki ai. Laka Nancy, quick. To e kafu ko ia. Hau mere, te ke toi taut pa ka to e. Ange ka mere. One more person come and hold this. Ginny, quick, stop eating. Can you stand there and face there? Babe. Leo, stand there. Tuwhihea, ki tonga, koe ki whakananiwi e ni ho mokopuna. Koe katoa ai koloa koe ni, whakataha mono umu, koe ki i ngu pe motokoto, koe po kahano i whakatonga, koe ai. All those are yours. And this trays of food, a whole pig in there, they all yours. Sai, I don't know. Tá, mas fácil. Put everything in there.
can you come? Hold your cake so that the whole family. Pas mai ki he auntie. Koe tahine ko neo mai manu. Here, move now. You take a picture. Yay! Put it down there. Doso mai mataso, doso mai mataso. Wala mai narawa kinarawa. Doso mai mataso, doso mai mataso. Wala mai narawa kinarawa. Na chulina hara hara, chulina hara hara. Huna kana na na wa. Go. Koe foi keke hono wa. Koe keke ia na e te moia ke motu afisi. Pea si tā mai motu afisi kauti. Pea toi hao e motu a koe ni o lotu toi kauti moia. Kua fere a kauti. Hanga mai tā hine. Aia koe keke ko ia. O ku fuaki ia. Ma ai fukauti tonga koe ni. Fuaki ia mai tō tahana ne lotu ia. Ma a mai lau. Pea koe uhi. Fuaki ate fo i keke ko ia tuku at ki he ma lau tala. Mai ki he. Lau tala kapa ti hena. Tuku he. For you. Ka koe mea kai. Ko kore atu. Tagatu mai mo mai. Hiki e mea kai ai tangata eiki malanga. O tuku ki he mai fu patoa koe ni. Tuki raro ki he. Koe mau pāhi a pehe whe tuku atu ka mouhanga kehe pe. Tuku ki he. Koe o kuai hoku ki whatongia. Ki whatongia, siahi foki mai. Whatongia hano tolu, koe ki umu koe. Ko hanga fuaki ia maa una pea mo mere. Koe hui he kuna nofo i mua he, kai ke nā whao he kuos fuaki te pire koe mo kuongo tō ngāne. Ko ia e, toho at ki he na hau fuka una toho i e mea ko iai puaka. O iai pe puaka ai. Koe, orena. Whai peho motomo. Ke utala e tau whatuk tau wheturi takau nove. Koe hono tolu mai lau kou ofa atu. Koe hono tolu mo hiki kou whaaki a mai tā mea. Mousio? Oana. Koe mea ia o kisa ia lua fish. Koe toka ngā i ngahi mea ko ia. Ko hoku whatongia whakaosi. Kou kore atu. Mou wha o katoa e na ke os. Koe te pire muape. Ensia motoa. Kou kore ke mo o maha unge espuha. O wha o te pire mua. O ave ko mo ankoro. Ko ngā ke ave ko naongo hoa. Ke tuku e na wha hela ia fua tau kapenga. Malo mo naua he. Ko ia pe. Taha fasi. Foi faz pe taha os ka tak fa mormore matuku. Church tomorrow. Hegi, ma fa
Sai, fa more more, mo mea hifo kilalo. O kia e polo kalama e ka ofisi. Ta ko kai se na polo kalama. Ta ko na tala fa fisi mai ka kipsi mai noi. Ko na polo kalama to kua ko pau ke kosi e uru e kitahine. Faka ofa. Sai. Ko pehe a ra tala ko na foi polo kalama fa futa lunga tek tek. Mo mai. Como toi fai peha mo mea pa mo tala mai ko alato MC. E koe tau tu ko ala mona te ke katoa ngai ha mea pehe. Ke katoa ngai ne vete ko auto alo MC. Balasi mautaria. Dinita maika? Oku fai ko ha mea pehe ta wang whatonga ke nau kosi pa toi kosi mo tau tolu. Tama e utong ke kosi e pa toi kosi mo au. Kosi pe MC. Whaka pō ko e toki vete i kua pāua uia e mohe e hoa. Mohe ia mahauksi i tae ke kosi no ulu. Kosi pe ulu ka te vire mua. Ko le at ke whakamopuna hau hata hawhai pui. Oini, hawhai pui. Koe keu kei lana. Oh. Pas mai. Ai foi pas ko e falapati. Ah, we mau hok falapati. Thank you. Thank you. Hi, everybody. What we just did today is just a traditional Fijian custom that we always do to our first old kid. When they transition from being 0 to 12 months, it's just, we're supposed to cut the whole hair off. But since we live in the 21st century, like Auntie Lua said, this is not 0, 0, 0, 0. So we just chuck only a few bits of her hair just to proclaim the new transition in her life. That's all. Thank you. And the other thing, did you say there's someone else from this side to cut their hair too? Is someone else to cut their hair from here? Oh, just, okay. Okay. Lua, kata ka to'o fo I... Ai mea kona hau luka ke teu mai. Iyo, teu mai ke kosi malo. Lua, ka whalo a kau ina ka whisi o te kosi. Osi haneri. Osi ya. Oh, mo kata ko ki paspasi mai tako ko lava e po kalama ko ya. Thank you. Thank you. It's always important, the tradition on your side and our side as well. Thank you. Kore ke DJ ke ne taima ki foi fasi, teu mai e tau longa fasi. Malo.
Masese, masese, masese. Masa esa e masese. Masese, masese, masese. Masa esa e masese. Yangona, yangona, yangona. Yangona, yangona. Ausara la wa la la wa kaya, la la wa kaya, la la wa kaya, ausara la wa la la wa la wa kaya. Ilma se ikara tu. Torso mai. Masese, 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 masese. Masa esa e masese. Yangona, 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 yangona. Yangona, yangona. Ausara la wa la la wa kaya, la la wa kaya, la la wa kaya, ausara la wa la la wa la la wa kaya. Ilma se ligava tu. Toi ai mai pe. Toi ai mai. Perinta. Kata ko afi mai hin. Ta mai pe DJ. Malo. Choo-choo. Yeah. Choo-choo. Yeah. Oh, mention my choo-choo. Oh, mention my choo-choo. I know they have another woman. Oh, mention my choo-choo. Oh, mention my choo-choo. Oh, mention my choo-choo. I know they have another woman. Oh, mention my choo-choo. Choo-choo. Yeah. Choo-choo. Yeah. Choo-choo. Choo-choo. What's money on the basement? What's ever behind? You say you're gonna be his best so are you gonna be fine? And you look this much, but look at this much. You're gonna have a special case. I'm gonna figure it bad. Don't mess with my choo-choo. Don't mess with my choo-choo. I know you have another woman. Don't mess with my choo-choo. Don't mess with my choo-choo. Don't mess with my choo-choo. I know you have another woman. Don't mess with my choo-choo. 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 I know you have another woman. Don't mess with my choo-choo. Choo-choo. Yeah, yeah. Choo-choo. Yeah, yeah. Choo-choo.
Nancy, wait. Perinta o whatever. Ko whea perinta a aku. Nancy, where's my daughter Nancy? Ha. Sai. Koe ai ke tau whakaosi. O koe whiunga kata. O kui kai ke anga maheni ho ma family mea koe. Ko Nancy, koe lahi taha ia he whanau e toko taha iwa. Toho katoki he. Pea, koe ofe fine lahi. Koe tahine koe ni, koe ke ilo ia he kakai. Malo fai ange, pea asima Nancy ki ha mea e family. Pea kumou ilo pe moto, ka muage moto ko mau api, o stoi ia, o hola ia, hola. Pe balas, koe teu mai e hoke ia e lotoni. Ko reheni, koe programa whātu pa kēpeni. Koe ki taine koe ni, na e tālunga pia ni sihun tau tolu. Pea... Pea... Koe ki tālunga koe ni, hange koe kurea ki mua. O koe ke maanga maheni ki ai. Koe tek-tek e ki tālunga koe ni, Valasi, koe tola e tahawhe. Pea ku peheni. Koe kesi e ni mangeau. Koe ni mangeau e, o leo ki walu tātānak mai me whanau. Tau ai maa pe. Kore koho husband to come. This is from us, from me, my husband and our 19 children. We and our 13 kua mai whanau he tahahiwa. This is for you. Thank you for everything. We love you. Don't stare at me like that because I didn't make a loan on you. Here. Pasi mai. That's it. That's it. Uno, he hoke ia e lotoni, he mausa e kakala, ai sia le afuhia, o ene manoni alaha, mataniu, o kamafoa ayata, tauriki e lotoni, o kumete tinaka. Si umafua uta Pea moa hopani lolo Ha he visone He pouli moe aho Hala whakakawa kawa Kae no powa mamao Ka kua tokia ehe Whanga whaliki pako He no foi e televisione Ata he manatu Si whangai e si Toa tutua ki tau Maananga i he loto Mo e whakatau tau Masani e no foni Koe tua e wau Hane tau whangangatu Hoto sisilanga kari Tala noa humanguna O kamalu e fiafi Fine tala waka Keke tui muha o papai Ki waka tau mai Bo e whetu ua fiafi E no foi e televi
sone Ata he manatu Si pangai he si Toa tua ki tau Maananga i he loto Moe whakakau tau Masani e no poni Koe tua e ngahau Koe no koi e tere ni sone Ata e manatu Si whangai e si Toa tua ki tau Maananga i he loto Moe whakakau kau Masani e no poni Koe tua e ngahau Malo a pito, ko kore pe, ko ai e fine motu a ia, ke no ia pe tau mea. Kai oku hounga a pito ia, kia te au, ka mai whanau so mo lava mea mai he ahoni, tau kaunga kau whataha, i hono katoanga i ki peftei ko ia tau taha. Haingo mena ku lave ko ki aia ne nai ki mua nge, ko e peftei ko ni kai aonga ia ki ai. Kai ke ne hanga ia o whatokanga. Ka ko tau tolu, ko e tau iheni, ko e tau hanga o poupou ia le valasi, ka mono hoa, ko e uhi, ko e na fia, i e tāpua ki mahu i ngā lahi ko e ni, e na usia, ai fua hona manawa. Ka atua ia Atua e whamalo loto hounga au pito kia ki mautolu o maulava mai he whiawhini. Ko he whiawhini, manatu pe koe polkala mai e whamiri. O kua te whamalo loto hounga au pito kia ki mautolu maulava mai me ngai whetu mama. Sika lampeti, e lava mai me Newcastle. Ko e lava mai koe lampeti, o kuha uia he ngai tawha keke. Ko lampeti, ko e Palestenia e koristutuku e akoanga o siasa sisuklais e kau maanene ngai ahu ki moini i he wahenga Newcastle. Ko au o ko Palestine lahi ka ko e Palestiniani me Newcastle. Ko fia lahi e kusio ki ai. Pene lava mai ko e familia o e tamai ko e ni ale valasi. Mei vava. Change? Peneongo ko ne lava mai ana he ngai tawhako ia, ka kulanga ia ipe, ai patoa pa moi tu. Ka koe mea mahu inga lahi taha. Hange pe koe mea ko whaalave koe ki ai. Koe tau iheni, o tau whakaapa i ho tau kekehe, ka tau ngau e whakataha, i he mea o tau tatau ai. O whalahi atu au pito kia ki mautoro. Me ngai tawha kekehe. I would like also to thank you for the Fijian relatives of Levalasi and Keresi's dad. Thank you for being here. Sovilisi, eh? Sorry. Yes. Thank you for being here and helping, and everyone here, and helping make this day an unforgettable day for the birthday girl. Ofatu kakmautolu, and hope you will have a good Sabbath day tomorrow. Saipe ke whao, saipe tau porkalama he whiawhini. Kore ka lua ke ne whao sea ki halot. Ka tak whamolmole se kai mai lau, o i kai kua mea na where mea ke hau ko MC mo ulmotua. Koe hau koe rea whakawhisi hau. Winaka mai na tuki i koe. Thank you. I'll make this as short as possible, but first I want to thank the Lord for making this possible, because He said in His words that anything is possible.
So I'm really happy that he's there, and I appreciate his assistance with his angels. And whatever that transpired through this birthday party was through his command. And I'm really happy. And second of all, I want to thank Uncle Melo and Auntie Lua for making this party a very memorable one. As you know, in the Pacific, the Tongan, into the Fijian culture, we see the Tongan culture as the most valuable and prestigious, is what I've seen today. This is my first experience, and this is the first time you see me in a Tongan attire, in which I don't commonly do back in my country. I hope if this picture flies into Facebook, there's going to be a lot of comments, positive and negative ones, and while I'm trying to transitioning into a new community, while I leave my culture behind and I carry forward with a new sail into the Tongan community. And I'm looking forward to the best times of my life here, as well as all the family, Auntie Lua's siblings and Uncle Melo's siblings, for making this possible and memorable one. I've seen the amount of things that is on the table, what has been given to my hand, in which I looked at Auntie Lua with confusion, but that's culture, and I'm happy I managed to experience that while I'm still here. And on behalf of me, my wife, and my little child who is sleeping, this is the first time for her to sleep at 6, 7, 8, because she usually sleep at 1 or 2 a.m. in the morning. We would like to thank you all for making this possible, making it merry, and making it a memorable one. And I hope the Lord bless you all and continue to bless us all as we transition on to 2023. Thank you. Tak tapuk ene ki ire ka ko taimo ko loto ai ka tangi hata ko tuku e loto ko ala to ta pa foki ma hoko te loto ko e ki mo ke fra o se loto ko ma o fala he ka te ki mo tolo malo se mo lava mai malo ho mo ta mai ke ato ha o kuki ko o fat ka ko ko e mea pētaha ko kore atu mou wha o mua mea kai koe nā. Ko e taha e whanau toa, toa mea kai a Paula. Whai taha. Ko whamalo atu ho mou o mai. O kua manaki ke te whai e ki poro kalama he aho tau taha. Te utok whana pe ko hoi kai pe heni pe. Tau loto. E o tua koe mauta mai ta ngata kua whio i he langi. O ku ke hangai fofonga hifo me ho a whio anga maa pe maa oni. Ko ki mautolu ene ko ngā ho whanau. Maulo nuku mai ki he malu e whareni. Ko ha palani. Mai whokotu tuu. Ke lotua mo tāpu e kina e ta utaha. O Keresi pe kua lava ia. Mau kore ki a whio nā. Ke whai tāpu e kina ki mautolu whafo i tui. Ka mau ka mātuku atu, ke mua, ka mau moimoi. Mo ke whakahawhia ki mau tolu, me ngai whatu tāma ki kotoa pe o e hala whanau ngā. Mau kore ka te koe, i longa ngai mea o kai ke hausia e mau lotu vaivaini, ke whakau lotu e awhiona, e hua whao alo ko si suka laisi. Amen. Malo, ko lava pe mukataki whao atua. Kai naka na wha. Kai noa ke toa mea. Ko reat peke whanau mukataki o te mo alu rewa. Whe mau ke whamau mo whamaa tau apsiasi before we leave. Thank you. Ko ke tā microphone. Ko ke tā microphone from the man.
Please. Scoot it up here. Yeah, up here. Thank you.